Okay, thank you. Yeah. Good morning, class. Good morning, Morning, sir. sir. Okay, how are you today? Fine, We sir. are I'm fine, good, sir. sir. fine, sir. Okay, thank How you. about you, Not sir? you. Oh, I'm good, thank you. Before we start our lesson today, first of all, I want one of you to let us in pray. Ya, Pak Iren, Iren, let us in pray. Halo. Mute. Let's pray together. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Amen. God, you are the creator for us. Thank you so much for the chance, for time that you had given to us until today. We hope our learning process today with our teacher all is well till the end of the class. Thank you so much, sir. Amen. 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 In Okay. the name of the Father, and Amen. of the Son, and of the Holy Spirit. Okay, thank you very much, Iren. Very good prayer. Yeah. Okay, class. Are you ready to join this class today? Yes, sir. We are ready, sir. Yes, sir. Okay. Anyone didn't come to our class? Ada yang tidak sir. datang? No, No, sir. Van, Sir. sir. Terima kasih banyak. Okay. Today we discuss about this. Please pay attention on the screen. Yes, sir. Okay. Do you see the screen? Can you see? Yes, sir. Yes. Okay. Thank Yes, you. sir. Okay. Okay, this is the learning objectives that we have discussed today. The first is to identify the social function of procedural text about receipts. Ya, kita nanti akan mengidentifikasi function dari procedural text. And the second one is to identify the generic structure of procedural text about receipts. And the third one to respond the contextual meaning of procedural text about function generic structures. Okay. Before we discuss about this, I want to ask you. Okay. The first is, do you know the pictures? Please pay attention to the pictures. There are 3 pictures. Exactly. Okay. Bisa melihat gambar itu? Bisa, Pak. Bisa, Pak. Bisa, Bu. Gambar nomor 2 apa tuh, Pak? Oke, itu gambar nomor 2. Ibu Elvira, kira-kira gambar nomor 2 itu apa ya? Kopi, Pak. Kopi. Oke. Atau Gambar- soda, Pak. Nomor 3? Jus, Pak. Mangga, Pak. Jus mangga. Semangga. Mangga. Setuju. Oke. Very good. Oh, I love it. The first picture is Ayam goreng. Ayam Chicken. Fried Ayam chicken. goreng. Oke. Fried chicken. Baik. Oke, thank you. Do you know the pictures? Are you familiar with them? Are you familiar? Yes. Siapa yang pernah makan daging ayam? Sering, Semua, Pak. Semuanya. Makan tiap hari, Pak. Oke, bagus. Lalu siapa yang suka minum kopi? Saya tidak, Saya, Pak. Tidak suka kopi. Saya, Pak. Siapa Tapi yang kopi suka pahit. minum? Oh, kopi pahit. Ya, tidak apa-apa. Tidak ada Yang kopi penting- manis. Ya. Adriana. Oke, do you know how to make them? Apakah ada yang tahu kira-kira bagaimana cara membuat ayam goreng? Ada yang tahu? Tidak tahu. Pak. Belum tahu, Pak. Oh, selama ini kamu makan ayam goreng dari mana? Mama yang dulu. masak, Pak. Mama yang masak. Tidak pernah Beli lihat di mama masak? warung, Pak. Kan anak SMP ini kan beli tuh. Tidak pernah lihat mama masak? Tidak, Tidak. Pak. Oke, baik. Terima kasih. Yang lain? Kami biasa beli di warung, Pak. Oke, baik. Kalau begitu, saya membantu kalian. Kira-kira
siapa nih? Tidak. Nggak pernah, Pak. Oke, ayam goreng. Kira-kira bahannya apa saja? Ayam, Ayam, daging ayam. Ayam. Ya, Daging tepung. ayam, Ya. tepung, Baik, terima kasih banyak. Oke. minyak Ya. goreng. Baik, untuk melihat bagaimana cara membuat ayam goreng atau jus, kita lihat sebentar ya. Kita akan diskusi. Oke, the first is what is procedure text? Apa itu procedure text? Teks tentang bagaimana membuat daging ayam digoreng. Bagaimana daging ayam digoreng? Yang lain, Belum tahu, Pak. Tidak tahu. Intan? Tidak tahu, Pak. Oke, any others? Bagaimana membuat kopi, Pak? Oke, baik, terima kasih. Ini procedure text is a text used to tell or describe how something is done through sequence events, ya, or steps. Ya, procedure text itu bagaimana cara kita membuat sesuatu. Contohnya tadi membuat ayam goreng. Nah, ketika membuat ayam goreng banyak yang tidak tahu. Ketika membuat ayam goreng, hal yang perlu kita persiapkan yang pertama misalkan ayam, ya otomatis ayam. Lalu yang kedua adalah minyak goreng, kompor. Lalu barang-barang yang lain juga. Ya, setelah itu digoreng, lalu dihidangkan. Lalu begitu juga ketika membuat kopi. Kira-kira membuat kopi, kira-kira bahannya apa, teman-teman? Kopi, air, Gula. sugar, Oke, Gula. ya. Oke, Air baik. panas, Pak. Air panas, Pak. Air panas, betul. Terima kasih, Kristo. Yang lain, ketika membuat Gula. jus, buahnya, Pak. Apa, Pak? Buah. Buah, Pak. Buah. Mangga. buah Mangga. mangga, apalagi? Blender. Blender, Apel. apalagi? Sugar. Sugar, ya. Es batu. Betul. Ya, terima kasih banyak. Apa yang kalian jawab itu benar. Oke. Lalu mari kita lihat. The social function of procedure text is the first is to show how something is done through a sequence event. Ya. Untuk menunjukkan kepada kita bagaimana membuat sesuatu berdasarkan events atau step. Ada step-stepnya. Ya. Pertanyaannya, bagaimana kalau kita membuat sesuatu tidak mengikuti step itu? Kira-kira bagaimana? Bagaimana hasilnya? Buruk. Mereka menghafal. Ketika membuat kopi, ketika kita tidak mengikuti prosedur, apa yang terjadi? Apakah kopinya Hasilnya hasilnya tidak enak. enak? Betul. Memuaskan. Nah, Ya, memuaskan. betul. Begitu juga yang lain ketika membuat ayam goreng. Pasti kalau misalkan kita tidak perhatikan dengan jelas dia punya prosedurnya atau stepnya, pasti hasilnya itu buruk. Oke. Lalu yang kedua, to describe how food is completed through sequence of step or actions. Ya, itu juga sama tadi. Saya sudah jelaskan. Lalu yang berikut adalah generic structure of procedure text. Generic structure, the first is goal. Ya, goal itu apa bahasa Indonesianya goal atau aims? Tujuan, Pak. Tujuan. Tujuan yang lain? Novi? Maksud. Oke, ya. Di sini kita menulis contains a statement or title that give the aim or goal of procedure text. Ya, kalau misalkan kita ambil contoh saja, how to make mango juice. Siapa yang bisa terjemah itu? How to make mango juice? Bagaimana membuat jus mangga, Pak? Betul. Terima kasih banyak, Elvira. Lalu yang kedua, materials or ingredients. Oke, untuk membuat how to make mango juice, we need some materials or ingredients. Kita membutuhkan bahan-bahan atau barang-barang yang dibutuhkan. Ya. Lalu yang terakhir itu adalah the steps or method. This part describe the sets of instructions. The first is number can be used to show the first, second, etc. Ya, untuk membuat step itu kita perhatikan dengan kata first atau second. Lalu B, the other initial important. C, words such as now, then, next, and after that. Ya, itu juga harus dibuat dalam metode atau step. Ya. Lalu
Yang lain juga kita perlu menggunakan imperative sentence. You know imperative sentence? Imperative sentence atau command. Kalimat imperatif, Pak. Ya, apa bahasa Indonesianya? Kalimat Kalimat imperatif. perintah, Pak. Perintah, Betul Pak. sekali. Kalimat perintah. Kalimat perintah itu biasanya digunakan dalam prosedur teks itu ada pull, pour itu sama dengan tuangkan. Seperti itu. Oke, lalu language features. The first is using adverbs of sequence of using several adjectives. Yang pertama adalah first atau second, etc. Lalu using imperative sentence or command. Oke, apa tadi? Bagaimana? contohnya? Imperative Tidak sentence apa-apa. namanya? Dan demo nenek bilang Kirain tidak. ribut, Pak. Karen, keep silent please. Hello. Oh ya, sorry. Using imperative sentence. Contohnya bagaimana tadi? Mary? Can you mention the Tuangkan imperative air sentence? ke dalam gelas. Add sugar. Put the sugar. Oke, thank you. Lalu using action verbs. Oke. Sebagai ciri khas dari prosedur teks itu kita menggunakan kata kerja beraksi. Misalkan cut, ya, put, dan lain-lain. Kata kerja beraksi itu apa, Pak? Kata kerja action verbs atau kata kerja beraksi yang membutuhkan kita beraksi, maksudnya kita membuat sesuatu. Misalkan cut itu berarti memotong atau put meletakkan, artinya kita bergerak, pelakunya itu bergerak untuk membuat sesuatu. Yang Iya, ada Pak. tindakan itu apa? Betul sekali, Kristo. Lalu using adverbial of time, next dan then itu. Mari kita lihat. Supaya lebih jelas, mari kita perhatikan teks ini. Yang pertama, goal or aim. Ya, apa goalnya di sini di teks ini? To make mango juice. Betul sekali. How to make mango juice. Bukan mango tree ya. Mango juice. Ya. Oke. Ya, Pak. Ya, bagaimana cara membuat jus mangga? Mangga. Oke, itu disebut sebagai goal A atau the title of the text. ya. Lalu the materials or ingredients. Apa pertama di situ? Some ice. Some ice part. Oke. Some ice pack. You know ice? Ice Es? cream. Ya, es. Es. Beberapa kumpulan es. Lalu yang kedua, a spoon of sugar. Ya. Sesendok apa? Gula. Sendok gula. Yang ketiga apa? Mangga, Pak. Mango. Oke. Yang keempat, Air. a Satu half gelas glass of air, water. Pak. A half glass of water. Siapa yang bisa terjemah ini? A half glass of water. Setengah gelas air. Gelas air. Oke, Joanna coba. Setengah gelas air, Pak. Oke, terima kasih banyak. Lalu kita lihat step. mental juara, ini real, bisa lawan. The first, peel the mango and wash the clearly. Oke, itu. Siapa yang bisa terjemahkan ini? Kristo, terjemah nomor 1. Mengupas kulit mangga, Pak. Oke. Dan mencucinya sampai bersih. Betul, terima kasih. Yang kedua, Elvira. Cut the mango into pieces and put them into the blender. Apa saja bagaimana? Saya tidak tahu, pas hanya tahu kata blender di situ. Berarti potong mangganya terus Ya. ditaruh di dalam blender. Seperti itu, Kak, Pak? Oke, terima kasih banyak. Bagus, nice answer. The next, Thank you, Pak. after that, put the sugar, the water, and ice. Intan, can you translate it? Taruh sugar, air, Ya. es, gula, Pak. Sugar is gula. Ya, water. Ya. Air, Lalu, es. oke. Kalau begitu terjemahannya bagaimana? Taruh gula, air, dan es. Oke, taruh di mana? Dalam blender, Pak. Oke, terima kasih. Bagus. Tidak tulis di situ. Oke.
Nomor 4, the next step, turn on the blender and wait about 15 seconds. Oke, Ibu Joanna. Ayo Joanna, please translate the fourth step. Selanjutnya Ya. semua gula, air dan es dimasukkan ke dalam blender dan di blender selama 15 menit. Oke, terima kasih banyak Ibu Joanna. Bagus. Lalu Lama, terakhir, 15 menit, Pak. Ibu Mary, finally pour the mango juice into the glass and it is ready to drink. Coba. Tunggu Pak, sama cari pour Pak di kamus Pak. Oke, cari. Eh, Mungkin ada yang bisa bantu? Saya, Anybody? Pak. Henriana, Oke, Pak. ya, terima kasih Ibu Oke. Hendriana. Finally itu terakhir ya, Pak ya? Betul. Ya, terakhir tuangkan jus mango ke dalam gelas. Itu, Pak. Oke, terima kasih banyak. Baik, sekarang kira-kira mana kata yang menunjukkan action verbs pada teks ini? Kat, Ada yang Pak, tahu? Kat. Cut. Cut. Oke. Yang lain? Put. Oke, ada lagi? Put, Turn on. Turn on. Ada lagi? Drink. Oke. feel, Oke, thank you very much. Ya. Sekarang I need you to work in groups. To work in groups. One group consists of 3 students and I divided you into 3 groups. Yeah. One group has 4 students because you are 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 seluruh siswa. Okay, first group is Joanna, Hendriana, and Intan. And the second group is Christo, Ida, and Novi. And third group is Mary, Elvira, Evi, and Iren. Oke, ada yang belum dapat kelompok? Sudah, Pak, sudah semua. Sudah jelas. Pak. Oke, sudah jelas ya. Oke, tolong baca instructionnya, read the text and answer the following questions. Oke, the first is I need you 5 minutes to read the text silently ya, baca sejak dalam hati dan dipahami. Perhatikan Oke, teksnya. sudah, Pak. Oke. Sudah, Pak. Sudah Pak. Okay, thank you very much. Okay, time is over. So pay attention to the questions because this is the screen. So I need you to write down the question, please. So we have to back to the text. Ya, kita tulis dulu pertanyaannya. There are 3 questions. I give chance to you about 2 minutes to write the questions. Do you understand what do I mean? Yes, sir. Yes, sir. Okay, Yes, nice. sir. Thank you. I love you. Tapi itu, sir. Love you too, sir. Okay, there are 3 questions. Sudah, Pak. Sudah Pak. Yang lain? Sudah, Pak. Kelompok Joanna sudah? Semua, Pak. Sudah, Pak. Sudah. Kelompok Joanna sudah? Kelompok Kristo? Sudah, Christos Pak. group? Sudah. Okay, Sudah, Mary sudah, group? Pak. Okay, thank you. Sudah. So we have to back to the text. Yeah. Okay, yeah. So please answer the question based on the text. And I give chance to you about 15 minutes to finish the questions. After that, we have to discuss. Oke, sudah, Pak. Okay, thank you. How about others? Sudah, Pak. Not yet, sir.
Pak, Kristo tidak mau kerja, Pak. Saya lagi cari kamu sih, Pak. Kita lihat kamu siapa yang ambil tadi. Pak Kristo, tolong kerjasama dengan teman. Ya, Pak. Have you finished? Sudah, Pak. Kristo groups? Sudah, Pak. Sudah. Di Ibu Ida juga ganggu dari tadi. Ibu Johannes groups? Sudah, Pak. Sudah, Pak. Okay. Jonas, don't disturb Mr. Iren, please. Yes. So class time is up. So we have to discuss. Okay, I give chance to the first groups. For Joanna's groups, the members of group is Hendriana and Intan. Okay, I give chance to you to present the result. You have to answer the first question, please. Johanna, do you understand what do I mean? Yes, sir. Okay, so answer the question number 1, please. Please go to the question, sir. Oh, Anda tidak menulisnya tadi? Lupa, Pak. Okay. Both are the tools needed in making simple creamy of coffee milk. Sudah? A cup and teaspoon. Sudah, Bu? Sudah. Sudah, Pak. Okay. So answer the question number 1, please. Okay, before you answer, one of you can read the questions. Hendriana, read the question, and Joanna, answer the question, please. Hello? Maaf Pak, saya tidak lihat pertanyaannya. Saya yang baca pertanyaan, Pak. Okay, Oke. yeah. I need Elvira to ask the question, please. Oke, pertanyaan nomor 1, Pak. What are the tools used in making simple creamy coffee milk? Okay, Ibu Joanna, please answer the question. What are the tools needed in making simple creamy coffee milk? The answer is a teaspoon and a cup. Oke, thank you very much. Ada yang memperbaik? Sudah benar, tetapi ada yang perlu diperbaiki di situ. Saya, Ada yang Pak. memperbaik? Ya, oke, Mary. A teaspoon and a cup. Oke, thank you. I mean, you revise the answer by Johanna. Dia sudah menjawab benar, tetapi ada sedikit keliru di situ. Dia menjawab, the tools is a teaspoon and a cup. Mungkin ada yang bisa perbaik? The tools are Ya. a teaspoon and a cup. Oke, thank you very much. Give applause, please. Yay. Yeah, give applause also to Joanna, who tried to answer the questions. Okay, the next question is Novi. You ask the question and Christo answer the question. Hello, Novi, are you with Yes, me? sir. Can Yeah. you show the question, sir? Okay, so you don't write the question? Saya menulis, Pak. No, sir. Sudah, Pak. Yes, sir. Sudah. The question is, Ya. how many ingredients do we need to make simple creamy coffee milk? What are they? Okay, Christo, please answer the question. Make coffee milk. We have to prepare coffee powder, Ya. whole cream milk,
Yeah. and then a cup of water. Okay, thank you. Yeah. Thank you very much, Crystal, for your nice answer. Give applause, please, for Thank you, sir. two. Okay, the last is, yeah, last group, Mary's group. Elvira, please read the question. What is the purpose of text The text above? above. Okay, so Elvira, please answer the question. above. Okay, the purpose of the text is how to make simple creamy coffee milk. Okay, very nice answer. Thank you very much, class, for your Thank you, participation. sir. Okay, before we continue, any questions? No, sir. Ayo Pak, Ya? Oke, yang 1,5 tadi kami tidak tahu baca Pak. 1,5 spoons. Oke, 1.5 spoons of full cream milk. Can you record? Apakah Anda bisa Yes, sir. mengkopinya? Yes, sir. Mary, 1 Coba ulang, and 1.5 spoons of full cream milk. 1.5 spoon. Spoons of full cream milk. Okay, nice question. Okay, Thank sir. you. Any other question? No, sir. Okay, No, sir. thank you very much. So let's ask conclusion. What is the procedural text? Text used to tell how Yeah. to describe. How to make Yeah, the text tell us how to make Something. something. Through steps. Yeah, true step. Okay, if we do something or making something, we have to pay attention to the steps. Steps. Ya, ketika kita membuat sesuatu, kita harus perhatikan steps-nya atau prosedurnya. Bisa dipaham? Ya, Bisa, atau Pak. langkah-langkah. Betul, betul sekali. Oke. So this is the reflection. What can you learn? Anyone can answer? Apa saja yang kau bisa belajar dari prosedur teks? Elvira? Bagaimana membuat sesuatu dalam bahasa Inggris, Pak? Menjelaskan bagaimana membuat sesuatu dalam bahasa Inggris. Oke, terima kasih banyak. Yang lain? Langkah-langkah membuat creamy coffee milk, Pak. Oke, thank you very much for your nice answer. And the second one, what materials do you like most? Apa sekali materi yang kau suka tadi? Yang paling kau suka di sini tadi? Membuat ayam goreng tadi, Pak. Membuat ayam goreng. Yang lain? Any other? Buat kopi. Semuanya, Pak. Suka semua. Okay, thank you very much. Okay, for the next meeting, for the next meeting, we are discuss about how to make a fried chicken. Ya, tetapi sebelum itu saya minta kalian supaya kalian buat itu di rumah dalam bentuk kelompok yang sama in the same groups. So you have to make on your home and put in form of video. Ya, dalam bentuk video ya nanti ya. Setelah itu kirim di saya. Oke, thank you very much. Thank you very much class for your participation and let's close our lesson today with pray. Ibu Mary, let us pray. Let's pray. Pray starts. Amen. Amen. Thank you very much. Thank you, sir. Stop record. Di mana? Di Halo, pause. sir. Di pause kan? Iya, stop dulu. Thank you, Pak Heri. Terima kasih, Pak. We can go to the next, please. Yeah. Pak Kristo. Yes, sir. Are you Please stop sure? recording, Pak Heri and